Halo, ketemu lagi sama gue, double Bang. Hari ini gue mau mukbang asinan Bogor. Yuk langsung aja liatin gue makan. Mangga dulu guys. Kacang nih guys. Jambu. Bangkuang. Nikmat. Panas nih guys. Kalau dimasukin kulkas dingin-dingin enak banget nih guys. Sedap rasanya.
Seger banget guys. Makasih semuanya, sehat selalu ya.